Namminersorlutik Oqartussat inissianik iluarsartuussinissamut kinguaattooqqaqaat. Iluarsartuussinissamut 1,6 milliardinik atorfissaqartitsipput. Ajornartorsiullu aaqqiivigineqaqqajanngilaq. Fra, kan man sige, noget, der er i den lidt lettere afdeling. Ilai aserfallalaaginnarnikuupput, ilaalli ajorluinnarput ingutsigassaallutik iluarsartuussassaallutilluunniit. KODA-p nipilersortartunut nersornaasiinera pillugu aamma nutaarsiassaateqarpugut. Poorskip kingorna Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Namminersorlutik Oqartussat inissianik iluarsartuussinissamut kinguaattooqqaqaat. Iluarsartuussinissamut 1,6 milliardinik atorfissaqartitsipput, ajornartorsiullu aaqqiivigineqaqqajanngilaq. Siullermillu inissiat qanoq amerlatiginersut takoqqaalaariartigu. Namminersorlutik Oqartussat 6000-it missaannik inissiaateqarpoq. Tamanna 2016-imi nalunaarsuutinit atuarneqarsinnaavoq. Taakkunannga 1169 ukiut tallimanngortinnagit ingutserneqartariaqarput. Inissiat 4544 iluarsartuunneqarnissaat akilersinnaanngitsutut nalilerneqarsimapput. Ukiulli tallimat 20-llu akornanni najugaqarfigineqarsinnaasutut nalilerneqarlutik. Inissiallu 217-it ajunngitsutut nalilerneqarput. Inissiat iluarsartuunneqartariaqartut ilaat alakkarterparput. Ukiut 30 sinnerlugit Maria Bech Nuummi Blok 7-imi najugaqarpoq, inissiamilu usseeqisumi oquttaqartumilu najugaqarnini naammagiunnaavippaa. Tamassa iseriartusi. Maria Bech 1980-ikkut qiteqquttut maanga inissiamut nuuppoq. Taamanili inip natia lakkertinnikuuvoq. Uqtinittarput oqukka. Uffarfiup matserfii naammassineqarsimanngillat. Maria Bechip inini usseeqisoq takutippaa. Una taapilersorlugu. Una ammaannarami issikkami sussaannginnami. Maria Bech ukioq isseruttormat angerlarsimaffimmini qiiasarsimaqaluni oqaluttuarpoq. Nukimmigut nappaateqarnini pissutigalugu ullaakkut sinittarfimminiit massikkaangami nukii tamarmik qerattarsimasarput. Soorlu makkua sorpassuit allarutit uku tungikunik qipiippuanik puukuinik manna assersortarput. Attorsinnaavoq qanoq suertiginersoq. Maria Bechilli ajornartorsiutaa immikkuullarinngilaq. DTU-mi lektorip nalunaarusiaani nunatsinni inissiani maanna 23.000-iusuni affaat arlaatigut iluarsagassaasut nutartigassaasulluunniit taanna naliliivoq. Både lige fra, kan man sige, noget, der er i den lidt lettere afdeling. Ilai aserfallalaaginnarnikuupput, ilaalli ajorluinnarput ingutsigassaallutik iluarsartuussassaallutilluunniit. Ukiorlu issileruttormat Maria Bech napparsimaannaleraluarpoq. Ininilu qiianaqisoq qatsukkaluaqaa. Taavalu una matserfik aamma kikiaakatattut pileriallari ammaannarpoq. Kummilissinnut aamma misilillugu imaattorlunga. Kummilissik nakkara. Køkkenrulle. Annoraamiuk. Tassa taamaattoq håndværkerinngulerpunga. Nunatsinni inissiat iluarsartuunneqartariaqartut DTU-mi lektorip uku tikkuarpai. Inissiat ilui nutaanngilisimasut, igaffiit taarsigassat, uffarfiit iluarsaaneqassanatik sumiginnagaasimasut, kiak inissianiit aniaanavissoq. Oqoqartunik inissiaqaqaaq, inissialli qasserpiaat oqoqarnersut ilisimaneqanngitsoq aamma oqaatigaa, nalunaarusiamili 2016-imeersumi allassimavoq inissiat amerlasuut oqoqarput atorsinnaanatillu. Maria Bechip inissiaa aserfallassimaqaaq. Ukiut tallimat matuma siorna anartarfimmi qalianiit imeq kuuttoq takulerpaa. Inimi kiassaatip tunuani iigaq aattoq uani takujuminaasinnaavoq, kiassaatilli ikkusimaffianit aangariartorput. Tamakkuli suli iliuuseqarfigineqanngitsut Maria Bech oqarpoq. Maanilu ineqartilluni ukeeqqinnissani qilanaarinngeqaa. Merseraara assut. Oqarfigereerpakka meeqqakka naamik ukeeqqissinnaanngilanga. Naak Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa iluarsartuunissaannut inguternissaannullu milliardit pisariaqartinneqaraluartut 2019-imut aningaasanut inatsimmi 90 millionit koruuniinnaat immikkoortinneqarput. Ulluni makkunani aserorterinerit tillinniarnerillu Qaqortumi namminersortut suliffiutillit peqatigiiffimmillu ingerlataqartut ilaasa misillerfigisaqattaarpaat. Ullut kingulliit pølseerniat sanilerisaallu qajartortartut illuutaat arlaleriarlutik serlersaarfigineqartarsimapput. Una pølsinik assigisaanillu inuit neriartorfigisartagaat marsipaat aqqaataanniit Inequ kuulaagerip attartorlugu ingerlatilersimavaa. Qaammatit marluinngitsulluunniit ingerlaneranni arlaleriarlutik serlersaarfigineqareersimapput. Siullermik pinkiinnaat pisaraluaramikkit kisianni taava massakkut matut asereerlugit tillinniarnerit aallartisaasattaleramik. Massakkuugallarput. Tamannalu toqqissisimanartinnginnerarpaa. Ingattaqaaq suliffeqarfimmik pigimik tassami ingerlataqarluni toqqissisimananngilaq taamatut nakkutilliiginnavinnissaq. Imaat pigisamik tassami ingerlataq. Pølsevogn Sassanissip eqqaralaannguaniippoq qajaq Qaqortup illuutigisaa. Taassuma saniniittut qaanat aamma serlersaarfigineqartarsimapput. Ukioq manna qaanagut marluk serlersaarfigineqarput. Massakkut atorsinnaanngilaq ingerlaannaq immassooq. Qaanat ilaat alinneqartarsimapput. Panip angajulleq qajaa alissimavoq. Aatsaat ilaa toqqaarlugu atoqqissinnaavoq. Aasaru juulip qaammataani nunarput tamakkerlugu qaanamik pissartanngorniunneq qajaq Qaqortup aaqqissuutussaamagu taamak misigisaqaqqikkusunngikkaluarput. Serlersaarneq taama misigisarlugu taamaateqqikkusunnanngeqaat. Serlersaarisarnerit pillugit Qaqortumi politiinut suliassanngortitsisoqarsimasoq politiit tupparnarsarpaat. Sulialli paasiniaaffigineqarlutik suli ingerlammata politiit annerusumik oqaaseqarusunngillat. Ukiukitsunilli pasisaqartoqartoq politiit aamma ilisimatitsipput. Serlersaartarnerilli unnuami taartuumi pisarsimammata ukuninnga qaananik serlersaarsimasut suli paasineqarsimanngillat. Kisianni soorunami unnuaagami imatut takuneqarnikuunani inuttassaqartinnginnamikku suliaq unitsiinnarnikuugaat. Ukiup imaalinerani tassa upernarnerani taavalu aamma ukiakkut taartalernerani tillinniat serlersaarinerillu pillugit ukiut siuliini aamma ilanngutassiaqartarpugut. Taamaammat taamak pisoqartassanngitsoq neriuutigineqaraluarpoq. Uku timersuutit atoratsigu minnerunngitsumik pisiniarfimmi pisiareeriaannaanagu nammineq suliarisaaratsigu piffissangaatsiaq atorlugu qaaniortaratta. Neriunnaqaaq taamaaliortoqaqqissanngitsoq. Neriuppunga arlaatigut iliuuseqarfigineqassasut taamaaseeqattaartut ingerlaannaavikkami unnuttorlu arlaannik taarnerseerlutik imaluunniit pilerinarnerseerlutik sinilikaasugullu. Ja. Qaqortumili kisimi tillinniarnerit ajornartorsiutaanngillat. Sisimiuni Brugseneeqqami ullaaq arfineq-marlunngoriitsiartoq kiinnarpalerlutik 3500 koruuninik immiaaqqanillu tillinniarsimasut pillugit politiit paasiniagaqarput. Tassani angutit pingasut biilit qernertut mikisut atorlugit Sisimiuni Brugseneeqqamiit qimaasimasut pillugit ilisimannissinnaasunik Sisimiuni politiit aamma ujartuipput. Sisimiuni politiit oqarasuaatikkut 70 13 22-mut sianerfigineqarsinnaapput. Suliniaqatigiiffik uraninaamik nunatsinni Danmarkimilu sisamanngorpat akerliussutsimik takutitsinissamut pilersaaruteqarpoq. Akerliussutsimik takutitsinermi suliniaqatigiiffiup nunatsinni sumiiffiit ilaanni aatsitassanik piiaasoqarnissaa unitsikkusuppaa. Aatsitassanik uranitalinnik qinngualanitalinnillu Kuannersuarni GME-p suliniutaani Killaavaallu Alannguani Tanbreezip suliniutaani piiaasoqarnissaa pingaartumik akerlerineqarpoq. Suliniutit akuerineqarnissaat suliniaqatigiinnit ernumassutigineqarpoq. Taamaammat akerliussutsimik takutitsinissartik siunniussimavaat. Imalu suliniaqatigiiffimmiit allapput. Urani sumi tamani aqqusaakkamini mingutsitsiuartussaavoq. Kalaallit Nunaat nunarsuarmioqatitsinnut mingummik salinneqarsinnaanngitsumik tunioraasariaqanngilaq. Urani naamik allappoq. Narsaq, Qaqortoq, Nuuk, Qasigiannguit, Qassiarsuk, Narsarsuaq, København, Aarhus aamma Hundested aprilip 25-ani akerliussutsimik takutitsiffiunissaat pilersaarutaavoq. Aalisarnermut nittarsaassineq Polarfish Sisimiunit Ilulissanut 2020-mi nuunneqassaaq. Aaqqissuussisut naapertorlugit saqqummersitsisartut orniguttartullu amerlisimangaarmata nittarsaassiffissat anginerusut atorfissaqartinneqalersimapput. Nittarsaassinerup nuunneqarnissaa nittarsaassinermik aaqqissuussisumit Aalborg Kongres aamma Kulturcenterimit, tassa AKKC-mit, aalisartut piniartullu kattuffiat KNAPK peqatigalugu aalajangerneqarpoq. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassenip KNAPK-milu siulittaasup Henrik Sandgreenip allannguineq iluarisimaarpaat. Polarfish Ilulissat timersortarfianni aappaagu oktoberip arfernganit arfineq-pingajuata tungaanut nittarsaassissaaq. Isertitsinissamut periarfissarsiortoq. Poorskikkunni silami timersortarfinnilu pissartanngorniuttoqarmat timersuutit assigiinngitsut arfineq-pingasut unammissutigineqarput. Timersortartorpassuillu imminnut unammivissorlutik. Ilulissani assammik arsarluni pissartanngorniuttoqarpoq. Maniitsumi ujakkaarnermi nerrivimmilu arsaararluni pissartanngorniuttoqarpoq. Sisimiuni futsalimi unammisoqarpoq. Nuummilu sangusaarnermi snowboardimik, badmintonimik, volleyballimillu aamma pissartanngorniuttoqarluni. Pissartanngorniunneq alla tassa angutit futsalimik unammersuarnerat maanna aamma aallarteruttorpoq. KNAPK-kkullu malinnaavigineqarsinnaalluni. Pissartanngorniunnerni inernerit nittartakkatsinnut knr.gl-imut alakkarneqarsinnaapput. Kodap nipilersortartunut nersornaasiinera Sisimiuni arfininngormat ingerlanneqarmat nipilersortartut marluk nunatsinni nipilersornerup silarsuaani sunniuteqarluarsimasut nersornaasarneqarput. Ima ittut nersornaatit marluk utaqqiisaasumik arfininngormat tunniunneqarput. Inuttassaminullu kingusinnerusukkut tunniunneqartussaapput. Nersornaatissut qanormita tiguaat? Soorunami tulluusimaarpunga tanngassimaalaarlunga. Tulluusimaarnaqaaq taamatut nersornaasiarneqarluni. Koda Awards nunatsinni nipilersortartunut ukiut 27-issaat tunniunneqartarpoq. Pingaarutilerujorujussuuvoq uagutsinnut nipilersortartuusunut nersornaatituaammat nunatsinni nipilersornerup silarsuaani. Nersorneqarnerlu nersorneqartumut nukissamik tunisivoq. Soorunami piumassuseqarnerulersitsivoq siunissami ingerlaqqinnissami, tassami taamatut immikkut maluginiarneqarsimanera una saqqummersitaara. Soorunami uninnavianngilanga. Don Marikup saqqummersitamini siullermi 2007-imi KNR Music Awardsimiit ukiumut nersornaat aammalu Jos Baltikkut peqatigalugit Kodamiit isumalluarnartutut nersorneqareernikuuvoq. Aatsaalli saqqummersitaa 2 ukiut qulinngoriallartullu saqqummerpoq. Hans Ole Amundsenip ilisimaneqaatigai nipilersoqatigisartakkani Torluut aamma Tapartali Crew taamaammat nersornaat kisimiilluni pigerusunngilaa. Una nersornaat uanga kisima pigerusunngikkaluarpara, suleqaterpassuaqartarami assigiinngitsunik nipilersuttaqqissamik, appallaqqissamik, erinarsuttaqqissamikkuunniit. Sri Lankami oqaluffiit pingasut hotelillu pingasut peqqarniissaarluni qaartartumeerneqareersullu toqutaasut 321-ulersut ikilerneqarsimasullu 500 missaanniittut ullumi nalunaarutigineqarpoq. Qaartartumeerinerni toqutaasut ilaat ataatsimoortumik ullumi ilineqarneranniit assilisat ukunani takusinnaavagut. Oqaluffiit hotelillu sapaatiummat poorskip ullaavani inneruttorneranni imminut pilliutigaluni qaartitsiffiupput. Meeqqat pingasut qallunaap aningaasaatilissuup meerai qaartitsinermi toqutaasunut ilaasut aamma uppernarsarneqarpoq. Peqqarniisaarniat Islamisk Statikkut saassussinerni akisussaasuullutik nalunaarutigaat. Naak akisussaanertik nalunaarutigigaluarlugu takussutissalimmik uppernarsaasiisunik saqqummiussaqanngillat. Islamisk Statikkulli peqqarniisaarniaqatigiinnik allanik saassussinermi peqateqarsimassasut Sri Lankami oqartussat ilimagaat. Filippinerini nuna Richterip nunap sajuttarneranut uuttuutaa naapertorlugu 6,1-imut uuttuunneqartumik sajuppoq. Nunap ippassaq sajunnerani illorsuit ilaat nakkaassimapput, inuillu ikinnerpaamik arfineq-pingasut ajunaarsimasut nalunaarutigineqarpoq. Nunap sajunnerata kinguneranik illuni nakkaassimasuni suli matoorussaaqqasoqarnissaa aarleqqutigineqarpoq. Taamaattumillu annaassiniartut inunnik ujaarlerlutik suli ulappupput. 조선 노동당 위원장이시며 조선민주주의 Korea Avannarliup siuttua Kim Jong-un Ruslandillu præsidentia Vladimir Putin naapittussanngorput. Korea Avannarliup TV-qarfiata tamanna nalunaarutigaa. Nunat siuttui qaqugu naapissanersut taaneqanngilaq, Kim Jong-unili aprilip naajartuaarnerani Ruslandimut tikeraassamaartoq Ruslandimi præsidentip allaffeqarfianiit poorskinngitsiartoq nalunaarutigineqarpoq. Putin Kim Jong-unilu sumi naapissanersut pisortatigoortumik suli avammut aamma saqqummiunneqanngilaq. Ruslandimili illoqarfimmi Vladivostokimi naapinnissaat periarfissaasoq nutaarsiassaqartitsiviit arlallit allaaseraat. Kim Jong-unip Trump siuliatigut marloriarluni naapereerpaa, taassumali nunani assigiinngitsuni siuttut naapinnissaannut ammasuunini nunarsuarmut takutissallugu pingaartikkaa Vladivostokimi ilisimatusarfimmi professorip Artyom Lukinip oqaatigaa. Nunatta futsalimik nunanut allanut unammisartuisa anføreriat Frederik Funch qallunaat nunanut allanut unammisartuinut ilanngunneqartussatut toqqagaavoq. Taamaalilluni nunatsinniit futsalertartumik qallunaat nunanut allanut unammisartuinut pernarluni toqqaasoqarpoq. Frederik Funch arsalerillaqqittorsuaq aamma tassa arsamik paarsillaqqillunilu qaangeraariasaarsinnaasartoq. 31-nik ukiulik Frederik Funch Nuummi B-67-imi ulluinnarni arsartartuuvoq. Toqqagaasorlu nuannaaqaaq imalu oqarpoq: Uannut minnerunngitsumillu kalaallit arsaattarnerannut periarfissaavoq angisooq. Kalaallit nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasuata Rene Olsenip toqqaaneq nunatsinni arsaattarnermut annertuumik pingaarutilittut taavaa. Ilaatigullu tikkuarlugu kalaallit arsaattartut EM-imut imaluunniit VM-imut angunniunnerni iligiiaat kalaallit massakkut peqataaffigisinnaanngisaanni ilaasarnissaminnut periarfissaqalissasut. Frederik Funchillu toqqagaanini tulluusimaarutigalugu periarfissatsialattut nalilerpaa. Siunissami maani inuusuttunut ammaassisuunera soorunami tulluusimaarutigalugulu nuannaarutigeqaara. Taamaattumik neriuutigaara nunatsinni arsaattartut tamaviaarnerulissasut taavalu qularinngilara arsaattartunik piginnaaneqarluartunik pilersitsissalluta. Frederik Funchip qallunaat nunanut allanut unammisartui aprilip naanissaata tungaanut sungiusaqatigissavai, taavalu Ungarnimut ikinngutitut unamminerit marluk peqataaffigissallugit. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarnissassinnik kissaappassi.